Hana ke, ken ɲa ni fo xote ŋa. Dinan da tagandi hillandi ŋa Alla kamma de, boyno tagandi hana ke. Ken ɲa moxo ŋa be gabe ɲa ni de, an na ɲa mani jini. Mani gi a na giri ken ŋa, a na ri mani xayi, koron kuntura dunde. A ga ŋar ɲa yaxi ŋaranta taxina da ŋa na wari. A na giri ken ŋa na ɲa tiyon kuntura. A na giri ken ŋa, xotundo tiyu ŋa, i na ro me de, a na xotun buri hadadi tiyu ŋa, ken bire ɲa da. Ken bay Alla hon nan ciraxu yo wa dangani de. والذين هاجروا. Alla ti yemmu kubenu ga ferego, fillah, Alla xibaren di. Ken no kono xay sahabanu. Abubakar, Umar, Usman, Ali. Daga sahabanun ku ken ŋa de, ya ferego. Nan giri Makka. Nan daga Madina do annabi ɲimmen batten ŋa, Alla do ke dina batten ŋa. والذين هاجروا. Yemmu kubenu ga ferego. في الله. Alla killen noxon di. من بعد ما. O ɲan palle, ظلموا, i ga ri toɲa, i di kanun ŋara, i di kanun fatallen maxu i ka taganto. Ken ma wase yaxinun ŋa, i da kun fatallen maxu, ken ma wase min jamu. I di hatallen maxu, i ga Alla barajen bana jikki de, a do Alla tugado. Ya ken bana jikki, i da war do Alla dinan ŋa de, Alla ye kuɲa hin konno danŋa. لنبوئنهم. Alla ti wallahi, mo ga da ku taxundindi. في الدنيا. Duna ka ke noxon di, حسنة, taxuraxe siren ŋa. Taxuraxe sire. Ko nti keni Madina, bo ni daga Madina kan. Ko no ti wadda ken po semme. A tan den dagu so hilli me na gare. I kun ŋa, i di kanun toxo Makka. I di naburun toxo, Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla di haraxu hoya ga n pasunta ken ŋa duna noxon. Sere be, fa inna man sere be an ga na fa innen toxo Alla da, Alla nan haraxu no hobe ga n pasa an ga da kebe toxo Alla da. An ga na katu ho toxo Alla da ŋa ni. Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa n haraxu no hoyi kebe ga n pasu. An ga da kebe toxo Alla da ŋa ni. Yo, ken ŋa ɲampo ɲa ni ken ŋa, وكذلك وقع. A ɲa ken moxo de xadi. I kun ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala maxa fogondi dangani debundi. Alla di kitindi komon xannun kamma. I lagari kitanun cu yimmanken. Banu be su ga kusi Allan kannana. A banu be su gidi i ɲa yimmanke Allan kannanun dangani. Ala xibar nde ɲa nanti Alla baraje ŋa hereganun da laxara kanda yan pasu, a yan xora dinanta kebe, Alla ga da kini a duna kan. Ha, imbire soro dangi, anke nda ɲa Alla dawo. An na ɲi soro dangi ya, kunda ɲa Alla da nan xotan. Amma ɲa Alla dawo, an na ɲi na soro dangi kunda, kumma ɲa Alla da yan xotan ke ŋa xo. Kembire hibe ga an xawanto na Alla batu. Alla batu tongon kamma de, ke ɲa no na ana de. لنبوئنهم. Alla ti wallahi mo ga da ku taxundindi. في الدنيا. Duna kan noxon di, حسنة, taxuraxe siren ŋa. ولأجر الآخرة. Laxara tugadon ŋa. أكبر. Ken ɲan xora ke yi de, laxara tugado. Alla ta yan xora ke be ga da kini ya duna di. لو كانوا يعلمون. I ga liganda ken tu. I ga liganda ken tu ken ko kubenu ga bante ferego yeke. Kubenu ga Alla maxa toxe heroge Alla na do kunye. ولأجر الآخرة, Alla ti laxara tugado, أكبر, a yan xora ke be. O ga da kini ku soroyi duna di, لو كانوا, Alla toxano kubenu ga bante heregoye ŋa i ga Alla toxo i ga liga ɲa يعلمون. I ga liganda tu kembire. ولهذا ke sabu dangana Hushaym. A ti bakka al-awwami maxa, amman sere be ga da bakka soro maxa ga da, a masalangun ni nanti Umar bin Khattab radiyallahu anhu a ɲa, a na kinindi yigo i gelli muhajirina nun a kuyeyi, a wa tini خذ, a raga. Alla ga na barake ɲa an da a di. Ken ho be Alla ga da a ɲi ɲa tay duna di. Ho be Alla ga da ma banda ŋa ni laxara kan di ken ɲa n pasu, ken bira da ke aya, ken palla da ke aya xara. Nan di لنبوئنهم, Alla ti mo ga da kuyere ga no taxuni duna kan di taxura sire. Laxara kan ɲa n xora ke yi de, Alla toxano herege maxa i ga liganda to. Ken balle Alla di maxa n kuto xadi de. الذين. Alla ti ku yemmu kuwani yemmu ŋa. صبروا. I ga muɲi toran kamma, i soron toran kamma. وعلى ربهم يتوكلون. وعلى ربهم يتوكلون. I wa jikki sembeni kaman ɲa kamma. I wa jikki sembe ɲani kaman kamma. I muɲi i soron toran kamma. وعلى ربهم يتوكلون. I jikki sembenten i kaman kamma. Alla ti mana ali hala sire, lagaru moxo sire ɲi dangani duna, a do laxara kan noxon di. وما أرسلنا من قبلك. Alla ti Muhammadu ma xi n dalliyen kane. إلا رجالا. O ma fofo ki alliyen kane maganta yigo, نوحي إليهم. O ga ki innindini katta kunga. فاسألوا أهل الذكر. Xara finkonŋe dunkonu tirindi. إن كنتم. Gelli xa ga ɲa, لا تعلمون, xa ga nta tu. Xa ga nta tu de, an ga nta kebe tu anon tirindi. Onu ti mane xayi, amana ŋa, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Onu ti sekena do ahlil kitabi ganko ɲa, Allah tona ahlil kitabi ganko, boyinu kuɲani kitabi dunkonu tirindi. Gelli ho be o ga nta tu, i kumbenu kitabun ŋa danŋa o ga nta kebe tone tenni. Hatale ana, ya, taxasiyen na ti lafza ke logoye ɲa yi. An ga nta kebe tu kiɲe tuwana ŋa nan terni, an na terndi. An di nan xibare, an du nan bire moxo an xibare, an ga nta tu terndindi. Ya mana sankonte jahiliya a saren ni mane xayi terndinde. Terndinde ɲa yi de. Embire ke da, aha, قال تعالى. وما أرسلنا من قبلك. Allah to ma xindi fofalli en kane. إلا رجالا. Maganta yugu ɲa yi de. Allah da ke haru ɲa yugu ɲa yaxare here. نوحي إليهم. O wa xindini katta kun ɲa yi. فاسألوا أهل الذكر. Xara tuwano dunkonu tirindi. إن كنتم. Gelli xa ga ɲa, لا تعلمون, xa ga nta tu de. Xa ga nta tu xara tuwanon tirindi de. Kembere ke da. Jate ti gelli tuwanon muradu yere, بأهل الذكر أهل الكتاب. A muradu ŋa, nanti ke aya kundu a daren na, xibar ni nanti ke haru danginto Muhammadu kane, صلى الله عليه وسلم. Kunya hata ganko ɲa ko fare ŋa na hata ganke mundu. To Allah ga dali nanti Muhammadu ti, سبحان ربي, senna ko ɲin kamanda, هل كنت إلا بشرا رسولا. Yala n ke ɲa ko ya ga yeta hata ganke ke hare ba. Awre mpeti wo ya ga nta hata ganke. E hare ɲani ŋa, aha, قال تعالى. بالبينات. Allah ti do bangandi du kullun do dalilu kullun ɲalli, والزبر. Aro kitabun ŋa, kitabi santo. Kay haruku. Allah di ki بالبينات ti dalilu kullu, dalili banganto, والزبر. Aro kitabi santo. Kitabi santo, kitabu kubenu. Awa, amu manjugani kawanden bana, jaka ganta xibaren noxondi de kene ki Jabur Daud. Asuni kawande ɲa anta jaka yimu kadi de. بالبينات. Allah de xiti dalilu kulli banganto ɲa yi. والزبر. Aro kitabi santo. وأنزلنا إليك. Allah to yanqandi kattanke Muhammadu الذكر, finkonŋe ŋare, يعني القرآن. Innu Qur'ani kitabe ɲa. لتبين للناس. Qur'an bangandi soron dangani. ما نزل إليهم. O kebe gara yanqandi katiya. ولعلهم. Du kati kunga يتفكرون, wa simmini du dangani. Katta kun. Ina simmi du dangani na kande, ina takdar kite kisiyenga. Duna kando qiyaman kanga. أفأمن الذين. Yala yommun kun pakla taxuba. مكروا السيئات. Kubenu gara dimbin hiburun dimbin kutu. Kubenu gara fere burun kutu. أفأمن الذين, yala yommun kun cago aba. Ma aha e kun pakla taxu aba. Mannati folari aba. مكروا السيئات. I gara golli buru, hiri buru, debarun kutu buru. I gara kulla gani dimbin kutu. أن يخسف الله بهم الأرض. Awa, أن يخسف الله بهم الأرض. Kudo Allah Taala wa ɲiɲen bogono tiya. أو يأتيهم العذاب. Walla yangan katen ŋarniya. من حيث. Bakkanu usu, لا يشعرون, i ganta kala. I ganta ken kala, i ganta ture. Allah ti, أفأمن الذين, yala yommun kun cago aba. Ma yommun kun kilu taxu aba, mannati folari aba, مكروا السيئات, i gara golli buru lagana, fere buru lagana kun dimbin kutu. أن يخسف الله بهم الأرض, kudo Allah Taala wa ɲiɲen bogono tiya, nan daga ɲiɲen bogo tiya ni yolandi. أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. Walla a ha yangan katen ŋarniya noxusu i ganta ken kala.